Ia whawhelo ia tui lau whasausaunga ele ne fiafi Samoa. Ia o te manatu o lea ua whaisi tuai fo i o tatou pokalame le fiafi. Ia ai ele o awhaina le lo finangalo e ele maulunga le taofi ele o awhaina e lo finangalo. Ia ona o taimi lava e awanoa. E whatalo whatu I lau whafungaanga, lau whasausaunga, me ne fiafi, lau whaingaruenga le tua, mai se fo I o lato whatua. So se whata whaitaulanga, ngā tele mo pa tele, o ta mai te isa, o whea lava maua mai hei pokalame ia e mātou te whatalofa tu I suafa mana malo Yesu Kiriso. Tātou pokalame masani Yesu lulu, ia e mai se fo ia so ngafua o ngā lulue mai hei, lau whaingaruenga I Wellingtone. Ia o le nei fiafi whatalofa ati ia te oe, pa ia malu se tātou utunu, mai se fo I paanga masani, se wo, masani, tama, se tina, mai se fo I tama tina mātua. Ia mālo o sa'i, ia o le ale toi o lava I se si tūlanga ona ua. Tūlanga lewa fo I lo tātou a fiafi, ai o le a tātou, natu le a tātou o sa' o le tātou pokalame, ai le tua la ona le tua faise te talo. Ia e pastor la sunga o la mataita to pokalame, le ava mal falalo. Ia tatou talo. E mātou tele I whaiese ngā luenga le tua. E au lava o le mātou wafe atu. Amen. Ma oe au le ngā luenga. Mātou whatanisia le li e lau feso soani. Alo familia le tua le whafonga o lo atunu. Mātou talo le li e o la mātou sauni e tatala lau upu. O lau a fionga e mamana. Amen. Mātou whaasoa le li o le a mātou whaalongo. Au e whetalai mai mo I mātou ni pou. Tala le whaalongo lau whanau. Whaalau le ato lungo le ea. Lungo peaunga le malo le ea lo mātou li. A wale atua. La upu le anga ia tu ne fiafi mo tamalawa. Talo le li e whaonga ina au mea whainga luenga. Mai se le li e taime mai ai nei sa wani. Amen. E toi whaafo o iatu ia te oilo lava vi inga. Le nā le matou talo ma le matou. Le ngoi fo inisi la tau te maua ina le nei whaasoa wha le nganga. Staimi muli mai. Ia whaile atua ma wha manuianga ia te la tau. Tu mau ia te oile vi inga, ono Yesu le lei wala toile mātou te talo. Amen. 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 Ia, mori whaftai lau sunga pasta, le ua mai au na sangi fo I le vi ingo le tua le nei fiafi. E amatai le tātou pokalame, ia malo. Ia o le tātou tusi, tātou mata upu le fiafi nei o le mata upu le lusu mal fitu o le tusi o le mumua mo fo inga tupu. Ia sa whaalongolongo fo I le au whaingaruenga mai Wellingtone. Ia e whamalo e whasoa, sunga ulale. Ia fo I whasoa, malo e whamalosi, malo lava le unsai. Whamaloa fo I tiu te whai. Ia o le tātou mata upu la leo o tātou o iai o le mata upu lusu fumal fitu. Mua le no fo inga tupu o le mata upu lusu fumal fitu. Ia o le a tātou o sa o lo iai o le mata upu le pasta. Ai tātou tele I amata. E tele I o ni vaenga o lo o maua I se le sona mo I tātou. I le mata upu le lusu fumal fitu. O ni vaenga o te fia ho ia I ai tātou te le amata. E pei o ngā whai mai le theme le tuspa ia wa Britannia pasta. O le Army Divisions. Rona winga po o vaenga o le Army. O lo tala noa I le vaevaeina o le autau ini vaenga. Ia le li. Amen. Ai whai mai tuspa ia Samoa. O le a. O le avea o aua tavita. Mana whaipule,
ma au na. Ia o le mea lava tasi, a o tala noa le vai vaina, o ai, o tangata tau, o whaipule, ia mai au na i tutonu o le maota ta vita, po o e tausia, le si o manga o le tupu, amene. A tatou wa aila iai, ole ora le whata tia mai i. Pei e divine le ora basta. That's right. Amene. E divine le ota. Ai, e ole whaatulanga ina la ele tupu ole administration. Ole ale winga, po langa makanga ruenga. Let's say, ole matanga ruenga. Po o matanga ruenga ese mole a, mole le lei, ma le malu puipuia, o le nuku o le atua. Tau ia le ua maua le file mui fea, i Yerusalema. A wā le o ta pena ta vitai, ua makua ka vika. Le la o le taimi Solomona, ia o ngā whaua i lola i o le malu, amene. O le mta upula lusful ma le fitu, o loo awina ma whailo atu ai, e pei o se whengainga fo i lea e winga ingi mea sikolu. Mua, o tōwhinga. Lua, o le whatino ina. Tolu, ma le matafa ioi. O lo tala noa i tōwhinga ia o whai le tupu, o lo tala noa i le me ave ia i le tangata e tala whengai po le whatino ina. Ma le matafa ioi e malamlama i le tupu i lea tangata. Ma lea tangata. Amen. Amen. Lea la ua wala au ina i la tau e ala i le mata upu o lea. O le leadership lava. O le leadership e whainga kai o le tūlanga leo le leadership. A wai e le kasi se mea e te taita ia. E te tau ona e loa lea le malosi o tangata. E te tau ona e loa lea le me e le lei e le tangata. O mea o quality sia. O le kilo e ka vika. O le military. Na kofia le tua ia le military. O ye, e ta vita le military. E fuafua tangata lau wa iai tangata tau. Amene. A o whaipule ma taitai oa. O tō whinga o i tu ainga o Israel. Tofi lava i tutongu o i tu ainga, pasta. Tofi lava i tutongu o i tu ainga. O ku ainga i esfulu o Israel. Mai o i fo i le mata upu le, o loo highlight mai ai. E le tāua tele o le tofi. Highlight mai e le tāua tele o le tofi. O le tofi, tātou te tala noa i se mea wa avatu i a te oe. E te leo ina. E pe maua lunga la le tofinga. Pe maua lalo le tofinga. Pe tāua le tofinga. Pe le tāua telefo le tofinga. E tasi lava le mea lai e o la tō mawhawhau. O le a achievement. Ia tau lau o le mea na tō fia i le tangata. Amen. Ka ua i o tō whinga. E whapea tā ua. Whapea fu tā ua i tōnu o tātou walawina. E ta tau ona tā ua ia te oe le tō whinga. O le ala tō whinga, o le taitaina o se mea. Amen. Awa i le whaingo fie. O le mea la le maua e mo tō whinga ia i tō tonu o le mea le o whai e tā vita i le malo. O le wha moe moe o tangata unga. O le ausia o le mea na tō whia i la tō. Ai le whaingo fia i se a langa e se fulu lua vasenga. E se fulu lua vasenga, e se fulu lua fo i tū ainga. Amene. Ai whamai lai o tūspai. O le mea konga lea, e ta tau o na iai tangata unga o le common gold. La leo winga o le common gold. O le mea ua tasi uma iai o lato wha moe moe. Ina ia tau lea le wha moe moe pe achieve le mea lea. Awa a uma lesi masina o na watu fo ila ia o lesi vaenga.
o aku whaila ia, it's the same thing. O le lako ngā luanga e kaunga, e tatau o na malu pui le malo Israel. Ma whai mātou whinga e tonu o le whale o le tupu. Amen. Pasta e kakele i o aku e isi me te whiapa i ai e te tatele i o. Malu whasoa e lau sunga 𝚟𝚑𝚅𝗏. Amen. E loa le ua. Manino la vale. O la sanga fo i lau sunga. Tatom ta upu nei vaenga o le fiafia o sila mio fo i le ainga o le tua. E moni ma wha maoni le saunuanga nei vaenga o le fiafia. Wa tato wawa ai atu i le whai upu mua mua. O iolo o au mai e le vai o le au tau. Peo nei whai tawina nea fiafi o e na avea au o tawita. Ma ana whai pule ma au ma ona whai pule ma na au o le vai la le o le au tau o tawita. O matai sili o ali e to afe ma le tai to selau mo lato fai pule e na au na ile tupu i mea uma avainga na au wai i lea masina ma lea masina i masina uma o tausanga o wasenga taitasi e lua se fulu afe ma afe fa peila ona e tufa mai fasoa nia fiafi ma naia te lele administration le whaatulanga ina e tā Victor o le avea o le autau o le military divisions of Israel ma naia te lele whaatulanga ina e tā Victor in order uma mea uma e le ise mea e ngā sei e le ise mea e sel kangakang kofi ia e o kui o le kaipea le mele ma sa ngoke man sa mo o le esel game plan e fai e tala noi tu esel me ku fai kongon malai fa penga mal me le ma nai o me lo fai tavita o le wato tofi tavita na ana au po tai tai e la to te e fe ngai ma le taua le la to te vai atu le breakdown in tavita e mo di so amen o le administrator fo se si administrator le ye foi vai kaupe mo le administration e fe lo tavita amen amen le vai e to ino le o au amen e o e avel to le la e mana ia le vai e tavita le la e fe mai e au wai i le masina ma le masina i masina o le tausanga so longo winga pe afa pe o matai sili o liki e to afe ma tai to selau mo la to fai pule na au na le tupu i mea uma vainga lono winga o la to ia le wa i le masina ma le masina i masina uma to sanga e mana ia tele la le fai ngai ta Victor le o vaenga te itasi e lua se fulu afe mafe fa o kai o le pei al vaenga le sa eta ua i le melisa ta faso ni le fiafi ele amataina ta tupu kalami e pei fa mele tupu temine the reality ele o fa lango ale pale mio Israel lui malo o fa tasi po ngisi ami po ngisi au tau e o mai so soni ala tau amen e ngā umal meleng whai tawita e le o kilo tawita i whafu le au a filia i kokongu i tili vai ngore au amen e le o whaalango lango pale mio i sala elu malo o whatas e le o whaalango lango le pale mio i sala elu i isi malo te tele o lalangi e so soni ala tau le ai e vai le menga invente tawita le o malke mingi le ai e alu i ale no pe o mala le melo fai tawita e le peila o si atunu pe o ngai faso o se o haia mai si fita e o mai e o so soani ala tau le ai tawita e fili mai to tono tanga o le no amen matai sili
O ali o to afem tai to se lau o fai puli. Ma tangata o ena au na i lalo no fo inga tavita. E se lai maa ngai o le fai tau o tufa Peretania. Ngai fai mai, and the children of Israel serve the king in every matter of the military, regardless o le oti po le ola nga au na whanau ngā Israelu i lalo taita i ngā tawita. E le peila le mele sa e whaasoa, e le whaalangolango, e le whaamoe nisi fita mai nisi atunu, e o mai o e tau. Amen. E le ke le administration o toi. Ia mua mai koe ngā administration i ke mingi. Le ngu mela. Alenga, the children of Israel serve the king in every matter of the military. Amen. Ale maa ngai. Nā ia te le ngai ngā mai o le whanau ngā Israel. E tusa moro lato whaitau au whai. Leo lato o au nai lalo tāwita. Pe oti, pe ola. O le kaukonga. E tu oti le. E tautonga. Ke aluro le au kau. E ke le koe fo i kua. Ia. Amen. Malo. Ole. Pasta maa ngai e o mele ngai pa i ngai. Ole. O whangai na lawa e tāwita. O anga au. E ele mea o tau mai e i. O lo tau mai ai le tali tonu wina e tāwita. O le military. Ia. Pe o nga e i le whai mua langa e sau mua mai pasta. O mai o le whanau ngā Israel. Ngā au ngā lava. Amene. I whea. I le tupu i mea umai lalo o le nofo inga kawika. Ia. O i la tau lava na whaatinoina. Whatever happened around David. Ia. O la tau lava na whaatinoina. Amene. E lei whaamoe pe o ngā e saunga. E lei whaamoe tāwita in fita mai whafo atu o Israel. Amene. E iai le kaiminga kau ai sulia ma ai o ia Israelu ina uwa vaele malo. Ai o kongi kupe, me meo tenari o aulo, ia koa fo i e o sulia. Ai amai e whaasanga kau mai i ayuka. O tangata fo i e tutongi, ai o mai taulu taua. O le whananga lava Israelu na au na ilalo le tupu. E ala i le military lea. Peko kele, peko la iki, nga lako au ngā lava i lalo le tupu lea, i le numera o iai lato. E le mga mia ni whaakau mai ang mea. Amen. O le wawaeina o wasenga i waenga si fumale lua. Sa o ngā tele i le malu pui o le malo. I totonu Israel, I kaimiri e o al taimi nei pasta. E wa ai lava le presence o le ami i aso oma. Vi ele. Le nga ta ua mai. E o al taimi nei Israel. E ke kula i loa i il malaiva lele Tel Aviv. E wa ai lo fita. Straight away, e te wa ai atu fita o le military. Ai sea, o le safety o ma. Ngaka umali o Israel, lai o whakmanuia Israel. And o meleng whai ka vika kaimilea, it's still happening. O la hae luk akta ka ngaka e wak tonu. Ai sea, langa lai o tutanga tai whakmanuia ia Israel. Amin. Nang whai mei ia le tua ia Abramo. O maloi whakmanuia, o ki whakmanuia fo i maloi whakmanuia mai ia te oe. O le kupua. Every time po fair, kalilaia e ke alaku ola mama fika. E mana o ta vita el vai te mile ia iai le presence o ai. O le military i to tonu o le malo for 12 months. Lele winga, tau sanga atoa. Ai o malia ia pasta awa e ese uma vaenga. E uma lua kule alua sfufaafe. Uma alua tule alua sfumulfaafe. I lako masinga. So, they are falling on my le common goal like a ton. Le achievement, or le achievement like Ekokusa, my mafo for Taio, Ami, commanders. Amen.
Ia, e tau mai ai. E o alka wala e whai. It's an old war from those days. O le Middle East ia, they were fighting. Kau ai la aso, Filiskia, o Israel, o Suria, Iran, o le pangonga. It's an old war. Ai, e o mal kaminga, ila o whakekele amine. But, skama isa la elu ai wa aile amila ia. Whai meka mai ki kinga ang fisile, lisi o matuar matoku. Ama wala nga sau te tau. Whai meka mai ki. And no one will defend my country. Mai ki my people. Mai eleise si amako leo mai kau. Eleise si fsoswangi. Defend Israel. I'm like 18, 20 years old. I mean, o vasenga la ia e se fuluma le lua. Lewa uma na vai pasta. Ai o vasenga fo ia suma lua. Ua uma o na tapena, ua uma fo i o na discipline. Ia ho o le latu taimi. Nga le ho kwai kong. I mean, isa la elu kai mininge. O le kele ia qualified soldiers la iai. O le vaenga fo i whatatari. A ho o kai mi mga mea ia call in. A o le kele ia soldiers la i whatatari. E whaakali lako kai mi. Ua uma o na tapena i lato. Ua uma fo i na discipline i lato. Nga le wakua. Wakua wai lor me whai ia. Like this. E uma ia masiva ua umang sauni. So they walk in. Kango saon Galuega. Kele au reserve o e call up. Ia, pasta, o le la ka o ile. E yese me te fia o ia i le mele sa utala noa tuai. A le la ka o i vai ingo. O le mata, le fai upu e lua, le suma lima. Le vai ina la o commanders ia. Ia, Manai, ma te lo le ua, ma mali, vai ngare au. Fia, lusul wha tangata. O division sia e servilia, i le masinga. E tasi le masinga, o le tausanga. O le purpose. O le purpose ia effective, ma ia ensure le malo. E le ai asa si purpose. O lai mga o ta vita. E mga o ta vita ia e effective. Ia le tupu le malo. Ma ia ensure le malu pui o le malo. That's the purpose. I mean, po le amile i tono le malo i tausanga atoa. A whai e tasi le masina a le vasenga. E se fulu ma le lua i tu ainga. Lunga winga. Every month e iai lava le presence o le military i kukongu o Jerusalema. I mean. Ia. Sfulua ia commanders nga filfili. Basta. Lua sfulu malfaafe. Oka. Division mua fa mai lenga le tofi ai ai. Ia sa pama. O le atali i o sapitielu. It's funny vo le pasta o a tofi atu oi. O oi o tangata ore. Mako lio ka ile o commanders. Ua masani la tou. Aka kirkilo la ia. Ako fia ko lo winga ia. Porque le responsibility le wa ki oi. O le ta ua le o le tofinga. O le a ua ia te oi le responsibility. E ke fai ai se mea. Amen. O le vaenga longa lua oi. O le ile o toto o le sa yo. Au ki o le vasenga me ke lota. O le vaenga ia. E kolu o le ile oi. O penaia. Maka o penaia le atali o ieio ata. O le faipule. Ieio ata sa faipule. Sa faipule sili. Ia. O le vaenga longa wha o asaelu. O le ile o sama. O lo sa esira. O le division e ongo o ira. O le division e fitu o he lesa. Le pelone. O le whanaunga e wharaima. O le division lea e valu o ai. O sape kai. O le sa usa. Ia o
o le iwa o 𝚗𝗚𝚑𝚡𝗏, o le sefulu, o le lea o maarai, o le 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘. Sumalua o pēnaia, pira tonu o ewheraima, ma hele tai o 𝚟𝚒𝚎𝚘. Amene. O vaenga la ia se fulu male lua, o tai. These are commanders. Amene. O tai ia, e tai i le masina. E tai ina le au tau le masina for 12 months. Longa winga e kasi le masina. Onga olea, poko i o ka vika, e kai me e stay o lai kangata. Kau wale la va. Ai la e le mangai o le planning o ka vika le mea. O le fata o toina po le structure. Structure e mawhai ai o nga achieve se mea. Ai le o le whai fo lele ai le se structure. Oia, i te o pa ulu whare. Te o mamafa ke le lunga vivi ai le whaavai. That's structure. E pio de le whaavai inga ia le lunga. Awa he mamafa lunga ai. Amene, o lea laua uma o na tofi tai o au tau. Commands o commanders. Ma tau lia, o lea ua whaasolo ngā ruenga. Apasa, lea ua whaasolo ngā ruenga. O lea ua uma on tātou tala noa ua tōwhia commanders. Ai, ile whai upu, e se mea te whia pa e pasta tātele i o. Au mana ia, lua nino lau. Ai, ole whai upu la lea e se fulu ma le ono, le lua se fulu ma le lua pasta. O lo tala noa le tōwhia o tai o i tu ainga, tribes. O Israel. This is all part of the structure. Apasa. Kusa. O le kofia o tai au i tu ainga. O le vaenga o le structure. Inga ia sa o le whaatulanga ina. O longo inga ia. O ka ngaka fo ia o le ato fia e tāwita. E le nka mai ka ngaka. E le on ta mai ta ngaka. O makua ka ngaka ia to fia. Best out of the tribes. O tangata e popoto. Se poko me mele se la ilusa lea. Very smart people. E le ngata le poto. A le toa ia o lato loto. Amen. O lunga winga. O lea o la wa umanga le stage 1 o lea o commanders. A le la asau le stage 2. Maka o lea fu. O le stage 2 la lea. O tai o tribes. Remember. E ka kaunga le leili tangata e tū le wā ii ma commanders. I le wā o commander male tai o le tribe. E ka kaunga le lei. Because e le lei ainga, e le lei file mu le transition i le wā. E le lei e le transition i le wā o le al commander marka ngaka lea. E sel poko o ka vika. E le pio ka kōpui le i o e evacuación keira. Evacuación keira. Apa sa? Kamale mo ko ale ko asawa nga fel mo ko ale lei or kamale. Ya la wo leva nga fiku se la ule fa akali dis. Amen. O kangaka fo ilai. O kangaka ia e ngā lulu e tutonu o le matanga luenga. Po kukongu fo i o le mauka o ka vika. Ma le ofisa o ka vika. Kangaka ia. E o al whanua o ta vita. O kangaka ia. Lea na kofia ai. Amen. Awa ele whapea e waku fika ngā ora i e sisi mea e wakua i le mele i e kangaka ia. Amen. Po le leile whasavalinga o mea uma month after month. E i wholinga mai pasta. They really have a common e awa ele waku isi so nga swingi mea. Ele anga ile ele smooth ile le transition. Pe foli mai fa pena e tasialo la to mafafau la fainga. Inga ia solo le leia le whaangaioina o le structure. Amen. Ia o le structure la, nga fili mai ai ka ngaka rangu. Tangata poto, tangata malolosi,
Fili mai ai, ia o le awali ila ia o inga fili ai. On mua sa reu pena. Mai I sa reu pena. Le li leo e sara. Maka o le fo e sara o le atari o sekali. Ia. Leo kofia mai. Ia. O ia la le sui, e sui ia reu pena. Sa reu pena. Sa ua I longa lua, ia o le li leo o sa simona. O 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 o le atari o maaka. Maka lia maaka vo ilenga oso mai I lalo mata upu o uma. Ia. O sa le vi, o le li leo hasa pea, le atari I o ai, kimueli. Sole, kako ngei ngoari pasta. Ele le yari lo fa isala e no. E ma pevo ai ali. O longa fa. O koe fa o maaki o lau. Ko vai kala ngoa fika isara e no ali. Vai le meu bako. Ko ki lo ke kamini. Ma lo ka fefe. Ya vai le meu ku al meu. Mano. Sa arona longa fa oi. O sa toka. O sa iuta o le li leo eliu. Ia. Le li leo eliu. Mis fefea. Kalsipa mo ia mis fefea. Le wo yo pu le fa so mai e sunga ya ulale ba. Ia o le sa iskara o meri. O seprona. Ia o le li leo Jeremia le akali o pitaya. Ia o le li leo na fatali ia o Yeremota. O le whanaunga Eferaima o Hosea le atali o Asesau. O Manase o Yoelu. Yoelu le atali o Petaya. Ia o Manase Kiriata o Iro. Le atali o Sakalia. O Sapenia Mena. O Yasielu. Yasielu o le akali o Apineru. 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 Sa tanu oi. O Asarelu le atali o Yerona. Eski kiri ngi. O le kaua la pastor o leadership wa uman tofi moai. Tribes. O le taua. Ele ongi makaulia lengi priests. Ia. Ele ongi kangaka fo o le military. Ele kangaka le ami. Ai o tangata o kangaka ia fa alolongia. Po tangata fo I ua iai le tō mai. Ua iai le angava ai ngā lulue ai. Ia. Tangata ua iai le angava ai ngā lulue ai. I to tonu o le administrations po le official le malo. Mai o le structure fo I le ngā lulue ai ta vita ina ia achieve. Ia. O le kuli ale common goal. Common goal le wui ia o le achievement. Le ale winga ausia. Ausia le mea o lo I le fa moi. Fa pe fa tatou. Ai manga ausia le mea o yelo fa moi. Wa ai le structure. Ia sa o le leile fa vaina o le structure. Inga ia faingo fi ai ma achieve ausia le mea ngai I lo fina ngalo. Amini. O ka ngaka umaia. Nga whaunga umai ta vita I me meo activities. Ia. Ngaka umai. Basta? Malu. Te loa ele umino ta ye o lo manino le. Amen. Tu so o tai o I tu ainga. E fiso soani I komanda si o umaona. Tai ia lato au ia tai losu fafi masin tai tas. E ile si vaenga o le sosu enga sa o faitau ai. Le whapea o le misi ai ia le tu ainga o a sera makato. Kato. Ia lisi. Ia e le o ta ua mai le whasolonga le o le tu ainga le. Ia mai le sosu enga le au popoto. Ia masalo wale iloa ia le tusi vestala le. Wha maunga. Fa maunga.
Ia e pe e ele tali tonunga foi le o nei foi tangata o ni fai pule mani tamali mamalu po ni lutena o le tuainga le o asera makato. Ia. Ia. E manei a tele mo le silafia el tato ainga le fiafi. Le manei a tele o le whaatulangana e tā vita o le structure le o pēnga e saunoa. Kama ia, koi malama lama le leila toi tu ainga. E le se o so vale. Amen. E kama ia le o ngi military e ki se ai no pea la ke la ver le fika kau. They've been around. Yeah, they've been around. Ke le la ko experience me fula le ngato fia ia ta vita e fam tai ta yo tu ai. Ka nga call me al commander. Oso e na fatali. Po e liu ia po o reupena o le mana ia la o le tō finga e tā vita o le structure lea. E smooth fai mea. Nei ma se mea ngā sei. Amen. Le le transitioning o le mea. Kai pelanga e sau no le nefias. O le makua i kele al supply ke mingi. Pe ngā fwoi melen tupu i taimi o tā vita. Ia ma le ngang whalot. Ia, malo le. Sao le melenga so nguai. Minga wale i loa wa ko su le apire ri lenga. Nenga ia ile le fa maunga ia kato wa le o la via mai ia kato. Longo minga po onga kia i lore ia la uri pepa ele ale va e fa mango le pepa. Ile fai upo e luas fumal tolu ma le luas fumal fa pasta. Fai mai fai tawina luas fumal tolu. Ua le fai tawina e tawita o ila tau e lua se fulu o la tau sanga. Ma e ua le o iai aua na feta lai mai le li na te fa ato a te leina Israel e pei o fetu o le langi. Nongo wingang fa longo ngafkalaile kua ia tawita. O ke wha ko ke le inga. Lau whanau e pei o fetu o le langi. E mangkua fo e pasta le kai mi leanga avei le tua apra amo i fafo ma le whare i. I le kenese e su lima. Whai upo lima. Kenese su lima whai upo lima. Whai maila i o le tua i apra amo. Apra amo. Wa aia i o lunga. Te tiro atu i fetu. Fai tau fetu, a e mawhai au ngai fai tau a fetu. Wai il kala apura amu. Se i o kango kua suka e kamanga, o le maa ngai e ia pasta. O le kene se suma lima, ka olona fai upu e lima. O le o ngai eise mea ke le ngai ka oko ai kongo ngā o le winga. Fai mai fai upu e lima. Tolu, fa, lima. Ua ia au mai a foi o ia i fafo. Ma fa pe atu. Ina e wa aia e ia i le langi. Ma e fai tauina fetu. Pe a fai e ma fai ona e fai tauina. Fai mai, fai tauina fetu. Pe a ma fai ona e fai tauina. O inga sila fia le kua. E lem fai a pramu fai kau. But it's a way for God to let him know about the message. Fai mai la ia. Pe a fai e ma fai ona e fai tauina. Ua ia pe atu fo ia te ia, e whaapea lava lau whanau. Whai mai, e whaapea lava lau whanau. E le ai ma se sengol mele au whai ka vika langa. Wa koe ka ofi e ka vika whai ka winga. Ongal whai ka lenga lea Yesu. Amen. Ua toi ta ofi e ta vita ongal lea. Ongal whai ele kua. Whai mai, o te whaatoa te le ina Israel. E pei o fetu o le langi. Amene. Lea lafa mai le koe Abraham. E ke whai kawinga. Pe a ma whai ona e whai tawinga. Ai ke loe. E le whai kawinga Abraham. Because he couldn't count. E kele. Ai o le talitonu ma le whaatua tua Abraham. I le kua. Le wha me le wha ingo le whai upu. Ua ta ua mio to minai ia. Amen. Pe foi ka vika. O le asau
Saulo i pe nga fa pe fai tau pe ta vita. Kanga ka laiki e ko nga ka ia la lus. O le asa usi lo fia ia. E ele me ku Mantua foi le mistake a tavi. Le ana ia fai tau ina. ka upo lusu kas. Iyo o le wa learn mai langa mistake. Amene. Ma ia ke le foi le sona mo tato. Ua maka kia pas. E vai o le tupua e learn mai langa mistake. Ke anga pa u mai foi la ka. Se fai kau ma mara u malolosi. Ngau makua ngau malolosi. E kau mai ai lai fa mo ka vika i e ro fa mo le kua. Pe anga kau ka mai. Anga kau ai fai tau em tamaiti. La uri e la lus longo winga. E le fa mo ta vita i le tua. E koe ko asai fo i le tua. It's amazing for le pastor. Learn from the unwise mistake. Makau kia. Nga ho tātou, e te tau on tātou ai te toa. O tātou tuanai. Ua uma. Aua e te ola ai. I kai miringa ai, langa ke kinga hinga ai. Let it go. Kai pela milenga fai tawita pastor. Ia, te ka vika. He put his trust on God. Trusting that God will multiply. Kai pela ole fai pule lo suma tolu. Multiply. And God will make them great. Don't worry about your past. Let it go. Past. You won't be able to go forward. Nga wa stuck. Longo winga ya. Nga wa fala lave ye o fio i mai lea lea. Longo winga. Au ke pole iai. Pe o ka vika. Let it go ka vika. I say he learned. Ka ko umau ka ko learn mai o tatou tuanai. Ai ke roe. Ele ai mise me ko mfai fai ai. Ua uma nga fa mangalo ele tua ina ua e alu ya Yesu Kristo. Ua uma. So let it go. Don't live in the past. Amen. Fai upa lusu fa pasta. Fai mai. Makaulea foi nga matal fai tau yo apole kamaselu ia. Ai le fai winga. Awa. Ona ole na mea. Na o mai ele ko sa le tua ia Israel. Ole ala fo ele ngale tusi ai fo ile fai tau fa i le tusi o tala. Ile no fo inga le tupu o ta vita. Amen. Awa anga fai tau ta vita ta ilus fulu le la. Ia. Ko to sa ho ile tu. E ta umai ai. E doubt. E doubt e masa salo ta vita ile tua. Awa tātou te masau salo. E kai mi ke whape fo fiu ka kalu. Awa te fiu. Awa te fiu e te talo. O lai whaalonga mai le tu ia te o lo whaafofonga mai lau talo. Whase lau tau sanga o hoi Israel. Aingala ngona e le tua. Whai mai o whaafofonga e le tua le hoi. Tenga lo inga ave musi. Amene. Ole lusu lima tosu mal fa pasta. Ia ole mata upu la valea. O umba fo mata upu. Amen. Ole mata ole fai upu lusu lima il tosu mal fa. Ole o to fia tangata fo ie fai nga luenga I le maota. Mafanua o manu. O loto ai tu wai manu. O mea fai ai wainga. Le o to fia tangata ya e vava aia mea ia. O lono winga. O kangaka ia ta ua momo stewards. O stewards. Ke roe e ole upule steward e eilo na tu e sel mawalunga i o kangaka. Steward. Po whare me ku iei oe, you are a steward. Pe tu oe pa mamoe, you are a steward. Pe tu oe pa povi, langa lefe mai I o leo, a veisi pa povi a pasta, se tu lau lava sa mo. You are a steward. O mo winga e tāua, amene. O nga ko fiala I o steward, mai o ai, o leo o loa. Ia o kamale o ase mau, o le atali I o ai. O atielu. A ka ulo o loa. O le mkua wha kua inga o ngaka rea. We're talking about wealth. Le wealth. O le longa lua. O ia na tana. O le atali e usia. O
o le whaupuenga o mea e ai, ma whanua, ma whaoa ai, ma olo. O longa ia ko whinga ngā. Ia. O e seli le atali o ke rupu. O ia lea ngā whainga luenga i le whanua e ngā lulue i le lau i le ele. O lo to whinga. Ia. O lo to whinga. Aua ke popole pe ka ua, pe le ta ua. Amen. O le longa wha o semi, o le rama, o le tovine. Ka mala le o ngā apas. O sa Whainga luenga kumalo me soli ele vinge. O sa pata o le se whama fua o vine. I le mea e teu waiwaina. Ia wai wai lai. Kasi le onga uharinga i. O le ko lua le so soa. O vinga o kamaia le umai le wenga tupu. O le vaenga longa ongo fumai o pa ala anana le ke teri. O ia ia la au olive. Olive. Suka molo i mea mau lalo. O winga i mea mau lalo i mea mau lunga. O le fitu o yoasa i mea e teu waiswau. Amene. Ale kamari ele o. Io Yesu au o le ia. Amene. O se tari le salona. Ia o poving kaka ai salona. O tofi le ave salona. O wa o le tata ai povi. Vai foi mai. O se tari le salona. O ia nga ia povi na tata ai salona. Longa winga. Ele popole. Langa ka ua nga ka yo la to finga. Ia. Amen. O sa fata le atali o atalai. E leo i povi vangu. Longa winga. E ai fo povi la lo de vangu. O pili. O le sa isa maeli. I kamela. Soli. Awai le hoso mai isa maeli. Wanga kamale. Mai menga lue. Ia. O ka o pili. O le sa isa maeli. Ala me o me ila isa maeli i kamela. E lo le ngoa, o le wingo le ngoa tangata le o o pili. O le winga sa o lona ingoa le nganga eling. I Hebrew. O le tangata e managing i a kamela. Ia. O lona winga e makauria fo ile o mai ngai i ekupito. O mai o la o e kupito. Ai o mai la ko pulpule la o li ia e fasioti Joseph. Ia. Leanga fa tau ai i fai mai o isa mai li nga o mai. Leanga fa tau i e ta vita. Ma ko li o nga ka fi mo fe o i kamela. Ai vai e lo ka vika e le li ma ka pu. Ai isa mai li. Amen. O isa mai li o le o pili. O ka ngaka ia mongo foi le east side o Yoltana. E a foi e laka i oi e iai malesi ko inga ka ngaka nga Israel ka o le Nazarene. O inga lenga ngofo i tangata o me foi nga lela vea i isa mai li le ai dea. I ko finga. Ia mare a sutasi o i taia o le marono. Leo asingi. Ia asingi. Faivo i leo asingi. Ese uma ela esanga ela ku me ela asingi ela ku ela me ima moi. Ia. Wa le anga ma ka. Ya fai ngai le. Ya mai ya sesa. O le sa akara. Ma moi. Ma moi. O atali uma ya sa tausi o loa ale tupu. Amen. O isi va ngai la loa e pasta. Mai o yona tana o le uso o tamao tavita o se kangaka i le leile whaototanga. Ma o se tangata fo i tusi upu. Le ki ola kalaka ki o ia kavika. O le whaatofala inga, o le whaototanga, a le fo i whai mai i tusi upu. So le longo winga leile ngu o ngaka le a. E lo loto le tofa. Io e loko ko wha. Ma maor vai. Iki elu o le atali o hakemoni. O atali ia o le tupu. Whai mai o ia lenga wa ia atali o tupu. Ia. E o fo ia atali o tupu sa to fia tangata e wa ai. Ia. Kalo whai singe kamalo. E wa kamaya kari o kupura makua ula o tamai. O kako wha longo ia i tono tuspa ia. Leile si tamalo wadu sama.
O tali o tupu ele ula esi si tali o tupu. Amen. Ele la sunga le taita. Ele iso o ngato fia fo ila ta vita ia tangata ia ngalu lue i department ia taitas. Amen. E vai le te le o le development al koi. Ele iso o ngatu ua e ta vita ia oile ingoa toi. Yonatana. Ai me se fo ila o hakemoni. Ia. Ele iso o ngā vea hakemoni e vai ia tali o tuplanga i lole e ta vita. Fai sula vale o lang whanga. Ua kamai. Wanga se kupu Samoa. Le ai le okay a whanga o tup. Le se mea la sa o i fosi se vai whana o tup. Amen. Sa o le. O le si me mana ia i le tofia ina e ta vita o. They are all foilele. Ole ngata they are spiritual leaders. Yeah. Ole strength foile o tamado. Ole malusi anga foile o tavit. Yeah. Ole mo ko isanga le mo department si ole sole. Ole ke mingi esse department o. Yeah. Ka ko ngi fo ikon ko fo ko mo department o aso. Ese ka ya ka bela, ese ka ya asin ma moi. Ko ngā vingi, ko mei tu oi waina. E lo mai, oi matanga te wa ia tari o tup. Sa o so. Ale ala wo sao le si i le sa bo le pe fa finga sao sa bo. Ia. Pasa ai sel manga ia. O le structure le a tavita. Amen. Ai fai mai, it's for a whole year. Ia. Vai vai lai le te le fo i o le sa o tonga o vaenga au. A wai masina. Ia. E masina masui. Pei fo on tatou tala noa le taimi u whano. O isa la e kele i o fika lai Stand by. E stand by. E call in. E kele. Ai wa uma o ngā lako sa uma. Wa uma ngā discipline. Wa uma ngā oa o i tau. A rai whaatatati. E basta ole e eile mea lea na o maua mai i le mata upu lea. A tātou te tilo le mata upu ia. Ma le tā pena mole a, mole le lei o le malo. E whapea fo ile saunga le mu o le malo. E mawhai ona o whatu saina i ai le taua lea o lo tātou tauina. Amen. I le kaimiringe. Ina ia tau le leia le malo o lo tātou tau sini o iai. Amen. E mawhai o ma o whatu saina iai. O le malo le atua. E le wha moe i mea tau le laulang. E le wha moe i mea tau le laulang. Po o le malosi o le laulangi. Ina ia la tau manu malo. Amen. Le ka ko kalangoa i mea tau, tangata malosi ai ona o le malo le tātou te wha moe ai. O le wha fita auri. E wha le anganga le tau. O le whainka lea. Amen. Ai o la ngā luenga i tātou, o e ua talitonu ia Iesu. E wha atusa i le ngā luenga le fita tau. O le kako ngā luenga le whai. E mawhai ona wha atusa i le ngā luenga le fita tau, pei ona tō fia tā vita. Amen. Amen. Ai o le se senga, e tau tātou le nganga. O lo tātou tau ina le tau a malea, ma le fili. O le fili le tātou te tau, e moi. E moi le fili le tātou te tau. E o le whawhita uli la pasta, o le fili, e spiritual. Yeah. Moni la. O le tātou taua, e tau whale nganga. Le ki o whai mai le apostolo i le Efeso e ono whai upus fumalua. Aua tātou te tau, aua tātou te le tau matangata. Amen.
A o le sili mo fai pule mali o le pouli uli. O le nei lalolangi. A toa manganga leanga I mea o le langi. O tako kaua ngā le fai. O lo tātou tauma a nganga leanga. Amini. O lona winga. E tatau ona a tātou tau ma nganga leanga. E tatau ona fai o tātou o futau I teimi uma tau ai. Amen. E feso ono fai upo suma tasi fai mai fai tauina. Ia o ofu o toi o futau a toa mai le atua. Ma ia o tou mawhaia ona te e atu I tonga fiti ale ti Apollo. Amen. E ai taimi e whainga tai le tātou taua. E ai le taimi e sawhai fo I tātou. Ai a e tu mau e mawhai o na vea o e ma subject I le malo. A e tu mau ai I le taua le whale nganga. Te e atu I le whili. E mawhai o na avea o e ma subject o le malo mo le tupu. Amen. I le lua kolonito, ta upo sifuru fai upo tolu le lima. Fai mai awa e ui lava ina mātou sa vavali le tino. Mātou te le tau wha le tino. Amen. Ai fai mai le fai upo e wha. Awa o a upenga lo mātou nei taua. E le wha le tino ia. Ai wha malolo sia e le atua e le peti ai olo. Le peti ai olo. O le olo. O le maua runga I o olo. Amen. Ai whai mai lona I le whai upo I lima pasta. O lo le peti I lalo masal salonga. Ma mea maululunga I le whaasisia I le iloa o le atua. O lo whaato I la loina manatu Ia ana ia Keriso. Ma ngai an merefa mai ia e tu mau. Ina ia avea o e ma subject. Ke lolo upule subject. Ia subject o se mea tātou talango ia. Fika la ngoa le atua ia toi. A subject o se mea ia. E se mea o wha o ngā e talangoa ngā I tangata. That is a subject. O le alka kau. O le alka kau. O le winga ngā le whaamtalanga. Ua avea o e ma subject I to tonu le a. O le malo le atua. Ae mo le atua. Nga winga sa moa. O le tātou por kalame lea. Tō whinga. O le structure. Malea. Male responsibility. O lau matafa iui. Rasta e se mea e li whaumata se pa iai. Mana ia le, vainga lea li o ngā toa tulole lau sunga wa le whaumata whina o tātou pokalama le fiafi. O le iei ma le whe mai o aito whele fōi o le tula whale i al tupu. So, e whai fo kula whale ali al kupua. O kula whale la rarunga I ngā mukai nei. Aito whele? O e ku whele. A usai, le araki, o le wō I al tupu. Whai fo ma le wō al tupu. Amen. E au pito ane ia aito whele o io iata, le ata li o pēna ia, ma avi ata. A o io apo, o le pule ia I au al tupu. So, He's the number one. O io apo. Apasa. Le wakerenga ia kawika. Ia. O le kangaka fo I kelenga mele lei whai ia tawita. Whakokua inga ia tawita. Ai makauri ang koe whale kongua ia po ia atuni. Inga o ave le whaitauranga, ave whae e. Whakoku ia le ringa o atuni. Ke ofo le wavenga li liu o ioapo. Iolo wavenga li liu. Lea sa kumalosi. Even, o ia o taitai au.
Amen. Ilo le atana mele tupu fo ni te. Amen. Amen, Pastor. Amen. Se tangata wele linga kawa ai aku ole lima tau matau ole. Amen. Ta mao nga wenga e vai malima ia ile au na le toa. Ia te ia wa. Dei se me tupu ke pela mele nga sa mo. Ya. Amen. Ya ta foi le mele tupu nei mai tau. Ale la se matala ma. Amen. Ya. Na tu tatu pukala mele Samoa. Muli atule yang angal fastai. O tofinga. Ia taua tofinga. Ya. Ia taua fo ile le fata o tuina o le pukalame. Structure e taua ia. Ma ia manatua ia oi lau matawhai hui. Lau responsibility. O ata umaia, o ata o le taita i lei. Nia sa tātou tala noa i le whiawhine o tā vita. Taita i lei. Kele o mea ngā kau kupu i a tā vita, ai ngā le koe sui whai unga tā vita. Le o tau e lau o whamono e tā vita. E whapea fui la tātou. Wawa ai ia lo tofinga. Ia lava le tofinga ngā o e ngā lue ai ia tāua. Ia. Awa o le tofinga le manuia ato ai common gold o le ale ekalesia. Ia. Ia kasi le focus ale ekalesia i le se mea. E manuia ai le anga fo ile sau whaiwheau si whaiwheau. Kau sao ai le mea ala e kau mongo kulava se mea fo ile le a. Ia. E whaala vea ai e mangkua le au nganga ka vika ya sau. Ele i eise mea ngā whale tonu. E ui ngau whasioki a. Sa pe ka mo whewheau kau. Whainga i mea fui e la iki a oeke. Ai ongsai. Ia. Ongsai. Ongsai. Kaua. Langa e mawhai e o ngā vea o e ma subject i le malo. Ia. E kalangoa i a ngeri whai mai. Ko mangkua fui a pasta mai tonu. Ia o ka maa le kalangoa e o ia. Ape ngā fo tātou. Samoa whaftai o mafuta mai ne fiafi. Ia e uilawa e. Ua whaisitu ngā o le fiafi. Ia e whaftai. Whaftai i paanga masani fo i o lo mwhai o na mafuta mai. Po o whea lava o e mo mai ele tātou po kalame. Ia mātou te au arofa atu ia te utou. O le mātou talo ia whamanuia le atu ai whai ngā malolonga o le nei fiafi Samoa. Ai mai se foi po le mauta ngase po fair lava po to ese ia fale o tangata matua ia alofa le tua e whaamania ia te utou ia awane ngalo tato po kalame le asungfua e lai mai Wellington e le laumua sunga ia ulale ia ai mai se foi ia au whainga luenga Wellington ia awane ngalo ia oe sau komenti iai ngai au auna ia ua foi nei ngalo tato addressing Kaile West. Tolu tasi vai Great North Road o whai ei tātou sauninga. Ai fia tāpuai, ai fia vii, ia aluatu tātou mafuta. Ia e maua i se vii ingo le tua. Ai o le atu le lau au na wha uma tātou se talo. Ia o na wha uma i le tātou pokalame. Tātou talo. Whaftai tele lava tamali na fiafi. Ua whaiwina le tua le savali nei po, mātou tufa fo i le tua ma whaasoi lo le lei. Aftai tele lo sosoni ino i mātou e ala il whaitawina o lo finangalo le fiafi. Talo tama vea lau upu, o se vaila awola le tua. E na te Manava atu le li ana whamanuianga i lo ainga le fiafi. Amen. O talo le li e whamanuia i whianga i whainga malolonga le fiafi se mātou atu no pele o Samoa. Mas foi le li nise i tūlangi o lo whiangai ma ngā luenga. Mas foi le wanga i atu i le tae au, i le tua lo wanga li lei ma i atu mau pea lau whamalolonga i o mātou tangata. Ia so a tae au pe au lia i le ola ma le malosi ma i ate oe. Ia tulu i pea le tua le malosi na wa le tua le walawina ma le matou au nanga i ate oe. Whamanuia i au nanga lulue la to umalava le li iolo matou olo pito wa a wale nei tua ngā luenga. Ia whamanuia le tua i au na. Le matou talo le li estaimi matou malo lo le fiafi
ngai atu fo ilungo le ala pui le atua I maua malau wauna whataunuina le ali ie a inga o lo whatali mai mātou whafo I atu lea I ate oe o lo lava vi inga le mātou te talo tasi ai le ali ie mo mātou mana o lilo le nei lava fiafi ono Yesu wala toi mātou te talo amene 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 o Samoa nge malo longa le fiafi Siai, kisi Samoa, e pele oi le loko. O mai se ka como molina au fuwa. Wa e tai fufo I utsa, malo a fua maua. Le atua o whawheta I tele, ua sapai a whatua ele. Le lau sa saa o le whaiva. Le soifua leo a matsaina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Ua e taifu fo I uta Malo a fua ua maua Le atua o whawheta I tele Ua sapai a whatua ele Le lau sa saa o le whaiva Le soifua leo a matsaina Ua tini pa o le uto Malo tau sala Awa lava ne ia te I matou yo Ia tuina tuya o elevinga Male malu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa uoi o mea uma O papa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga Malo o le masui Le whaatoto e le ngaluenga O lea ua toe nei o se anga Tau nuu tamo o moonga I le whai taunga o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua le sa o lo tonga Alo o le masui sui Le whaatoto e le nganuenga O lea ua toe nei o se anga Tau nuku tamo o moonga I le whai taunga o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fua o le sa o lo songa Awa lava ne ia te I matou yo vae Aia tuina tuya o elevinga Male malu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa uoi o mea uma O papa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga Awa lava ne ia te I matou yo vae Aia tuina tuya o elevinga Male malu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa uoi o mea uma Wa papa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.